Hei, sina seal, kes sa ei ole käinud veel söömas grillbaasis mustakal, purksi jalapeenioga. Kuidas see maitseb? Me oleme tulnud siia juba kolmandat aastat järjest tegema ülevaadet heast jalapeenio burgerist. Mis seal sees on, kuidas see maitseb? Kohe näed. Tšau! Nüüd on purksi maitsemise aeg. Ja nagu eelmised kaks korda, on ka see kord siis burger jalapeenioga. Ja ma panen prillid ette, sest päike on nii ere, nagu ma olen ikka turvamees, ma olen purksimees. Ja aasta on siis 2022, käimas on Mustamäe grillbaasi jalapeenio burgeri maitsmine. Kõht on meelega jäetud tühjaks, juba 4 tundi ei ole midagi söönud. Isu on hea, võin kohe ära öelda. Nüüd lähen maitsma. On pehme. Ma kohe sukeldun sügavamale. Nüüd saada seda tõsist asja siit kätte. Sisu on hea. Ütlen ära. Võlu algab teisest tampsust. Kui on tunda kastet. Liha. Selle poolega natukene sain jalapeenot, ma proovin korra veel. No ma ainult on olemas. Aga midagi oleks nagu puudu. Kõik on ausa. Ei vaata. Võite vaata silma, päike vaata. Ma proovin ühe veel. Ma ei ole jõudnud jalapeenioni, ma ei tea miks. Liha on ikka hea. Hambal krõmpsub ka ja tõsi kuulad pandud. Kapsast. Ma arvan, et äkki te unustas ära peenio panemata. Kui te mani ja mina ei tunne. Võibolla peate küsima, et ära peenioti rohkem juurde. Aga muidu burger on hea. Tasub tulla. Sees mõttes, et tõsine, tummine. Ma arvan, et kui selle ära sööd, siis on kõht täis ka. No jah. Kui ma võrdlen eelmest 2 aastat, te võis tekida peal küsimus, kas ma jäängi vaatama seda, kuni Kristjan siin sööb. Ei jää, kohe lõpeb ära. Ma olen edev mees. Aga esimene aasta jalapeenio tundus ikka kõige ägedam. Ütleme niimoodi. Tasub tulla sööma, kuid arenguruumi on. Kastjat võiks natuke rohkem olla. Jalapeeniot võiks kindlasti rohkem olla. Ma jätkan nüüd sööma. Aitäh. Ma panen uuesti, mida inglise keeles ka.